Sande yoona garikushomesa za Sacco z'emyoga omu disiturikiti zitari zimwe na zimwe omuri Mbarara empango aha miringo ei baakubaasa kwetunguuramu barikukoresa sente z'emyoga hamwe na Parish Development Model. Kandi itwe nituhagira munonga eky'okugira ngu memba ayetandikire sacco, member formed. Hati abakwakwa abatungire akasiimo kuruga omu politicians oba omu government, I mean ka support, bakareeba nka free money. Hati itwe nituba nituba nitwenda kubeegyesa ngu still batungire kwonka they need to save kandi bakozese gye ezo sente zizaare amagoba, gavumenti ebaase kuganyirwamu kuhindura embeera y'abantu ba buriijo. Ogu naagira ngu okwetebeekanisiza ekiro kya tarehe siita n'obujunaanizibwa bwabo nka UPDF okushomesa abantu aha kureetaho entunguuka ahabw'okuba obusingye bakabureetaho. Okwija kwaitu aha kuri emwe aha areas eziriyo nizikorwa UPDF omu Greater Mbarara kwija kwegyesa abandi SACCOs ezindi ezikiriyo nizikura. Tuzitungire omugisha turi sacco y'okubanza omu ihanga kandi itwe nitwikiririza munonga omu kukurakurana n'abandi. Nikyo tukurugirayo kuriya tukafacilitatinga abakwija kushomesa tukabaha buri kimwe bakaija ahansi aha grass root omu byaro bakashomesa SACCOs ezindi ezikiriyo nizeyombeka. Kano Joseph Onata, mukuru wa Sacco y'amahe naagira ngu obwebembezi bubi bwa Sacco ni kimwe aha bi bashangire ebirikuteganisa abantu kwetunguura okurabira omuri za Sacco. Being leaders in SACCOs is a sacrifice and leaders should be able to sacrifice for the greater good of the community. Number two is that the strength of a SACCO is in the members and if the SACCOs are creating impact in the lives of the members then SACCOs should be very strong. So therefore I encourage them that in whatever they are doing the impact should be seen in the changing of lives of the members. Bamwe ahari bakuru ba za Sacco abahikire aha mishomo egi basiimire amahe ga UPDF ahabw'okubeegyesa entunguuka. Kandi baatuheereza obuhabuzi ahabw'okuba entanda mpango ey'Abanyankore turikwikiriza ngu omushaija atuganda omu kanwa ka mutaahi we. Twatuganda omu kanwa kaabo, nabo kandi baatworeka ngu baatuganda omu kaitu. Batwegyesa abantu oku barikubaasa kwija kuguma nibabiika esente eziraabayambe omu maisho okwe kandi nabo baaheza kufa esente nizibaasa kukora ki? Kuyamba amaka gaabo. Nyenkyakare nibwo amahe gariijukya ekiro kya tarehe sita kandi emikoro y'eihanga ryona neija kuba omu kishaayi Kakyeka omuri Mbarara. Gashakwa Erias Rutugusa.